Ассаламу гӀалайкум, гӀарадил жамагӀат. Аллагьас баракат лъеги нужеда. Киса-кибего гӀадин, нужеда лъала, нилъер росабалъ ине руго росабазул бутӀрузул отчетал, отчеты глав сельских поселений, гьелдаго цадахъ НурмухӀамадил пожеланиялда рекъон отчетал кьолел руго колхозалъул председательзабаца. Гьеб цадахъ гьабулеб буго, бажаращинаб, бажаричӀеб бакӀалда нижеца отдельно гӀуцӀун буго. Гьединаб хӀалтӀаби ниж рачӀун руго нужер росдал главасул отчеталъухъги гӀенеккизе, гӀолареб, нужее гӀоларого бугеб, къваригӀараб тараб жоялъухъги гӀенеккизе, гьеб кинабго нужер пожеланиялги нижеца глава районасде доносить гьарила, иншаллагь рахӀман, кинаб жо запись гьабулеб буго. Гьебмехалъ нижеца къваригӀараб жо хъвазеги хъвала нуца абураб вопросал, гьединаб форматалда бачине ракӀалда буго Аллагьас хъван батани. Нилъеца тӀоцебесеб иргаялда рагӀи кьелаха нужер росдал бегавул, нужеца вищарав Саид АхӀмадие отчет кьезе. ТӀаде МухӀаммад-ГӀали щвезегӀан. МухӀаммад-ГӀалиги вачӀине вугилан абуна, уже Кизаралъ эхеде щолев ватӀа уже. Гъове вачӀараб мехалъ гъосухъги гӀенеккилаха нилъ. Гъов вачӀинегӀан Сагид АхӀмадие суалал кьела, асухъ гӀенеккила, ас гьабураб хӀалтӀи, гьабизе ракӀалда бугеб бицинищха ас, отчет кьела нужее. Гьеб мехалъ нужер чиги вугеб мехалъ, нужеца нахъе цебе жо ккун течӀогун, гьабсагӀат ас битӀизабизе вукӀине, щиб ошибка гьабураб, щиб пожеланиял ругел асе хӀалтӀизе, кинабго жо открытый къагӀидаялъ гӀуцӀизе бокьун буго, нижедаги рагӀизе. Гьанже нилъеца рагӀи кьелаха нужер бегавуласе. Октябрь начало, октябрь, сентябрь хӀалтӀулъана. Гьеб хӀалтӀулъана заман сахӀ нилъеран имам ана. Гьеб хӀалтӀи, «Мой Дагестан, мои дороги» абураб программа рекъон тӀолаб ана асфальт. Асфальт тӀолаб ана Харахьисан нилъер гьаниб бугеб 2 километралъе 600 метр алагуре. Гьениб дун гъоркье кьуналеги, гьелца цебеги дун кисаги гьезда цадахъ хӀалтӀулаги вукӀана, гьезда нилъер гӀолохъаги рукӀана, цадахъ къваригӀараб жо гьезда чи вукӀана, гьезда щибал, гьезул щиб бугониги гьезие къваригӀараб мурад тӀубалав вукӀана. Гьелдаса хадуб цоги дун хӀалтӀи лъугьарабго бачӀана нилъер ва гъоркьа «Комфортная среда» абураб программаялда букӀинабго нилъер хутӀараб бараб гьединаб парк. Гьаб паркалъе бачӀун вана 437 гъурущги 800 тӀадеги. 43800 гъурущ гӀарцу. Гьебги хӀалтӀи гьабуна, гьебги гьечӀого, нилъеги тӀаде благоустройство гӀарацалъе бахъиги бахъун, ва рукӀарал хӀалтӀухъазе хӀавала гьебги цогиялъе тӀаде гьабураб хӀалтӀухъазе тӀаде гӀарацги кьуна. ХӀавала кьун буго 17 000 хадуб, 17 319 гъурущ. Ва тӀаде гьабураб хӀалтӀиялъ гӀарацги гьечӀого. Гьедин гьелда цадахъ доб нух гӀатӀидеял цадахъ нухги нилъеда, нилъеца гӀатӀидаб букӀана доб, гьадаб къватӀиб букӀана Кержан ресторан нухалъул, 100 хадуб метр букӀана, гьадаб гӀатӀидаб буго нилъеда тӀад хвана 300 хадуб азар гъурущ. Нилъее биччан букӀана главас 200 гъурущги хутӀараб нилъеца нилъего гъурущ бахъи бахъун гьеб гӀарацги биччана гъоркьаби. Гьеб битӀана. Гьелдаса хадуб нилъер гьаниб лъугьана открытие зала, гьаб жо нилъер залалъулги, гъодинго школалъулги, гьаб нухалъулги. Гьеб букӀине ккола къайдалъ нилъер лъугьана цебе травит гьабуна. ТӀаде рачӀарал гьабаги нилъеца довольный рукӀана, нилъер гьаниб балагьарехалъ нилъер бугеб гӀадамазул желание, кинаб жо бихьарахъе нилъер кинаб жо бихьарахъе букӀараб. Дальшеги нилъерго нилъгун цадахъ хӀалтӀи, ва дицун абураб балагьарахъе гӀезегӀан нилъедехун лъикӀаб бербалагьи кьаса ана хъача нилъерансаб. Хадуб цо заман бахъила нилъер росулъ жаниб ккана авария лъел. ТӀаса гъоркье ккана 300 метр бугеб водопровод букӀана, гъоб хисиялъул машгидал жаниб кидаго лъимги кӀанцӀун нилъер гьоркьоб бугеб машгидал жаниб. Гьеб цадахъ рукӀун, кидаго цадахъ рукъаги рахъун, цадахъ хӀалтӀухъун рукӀун, 15, 16 къоялъ жаниб 300 метр хисана. Гъойрусал турбаги рукӀана, гьелеб саракъуйго турба хисана, гьедин разводка лъел гьабуна по 15-лъун, киназего бикьун, гьебги тӀаса бихьизабуна. Гьединго гьаб къойрусмахъ отчет бугелъул, гьелаго цадахъ налогазул дун вачӀараб, налогазул собирать гьабун ана 18 тысяч, где-то 20 тысяч гьанжо, гьадин кье кколан 170 тысяч, земельныйги имущественный махсус кӀел цадахъ. Гьебги налогазул рецӀана хадуса, гьебги тӀубана. Хадуб, авни нилъер гьаниб, нижер гьаниб буго хозяйство, 650 хозяйство буго, численность населения будет 1705 человек. Население. Гьединго администрациялъ хӀалтӀулев вуго 6 чи. Гьедин цадахъ школаги буго, ФАПги буго, садикги буго, библиотекаги буго. Общий кинаб рачӀун 10 хадуб чи ккола буго, чилъи малъичӀого, администрациялъ хӀалтӀулев. Гьезиеги къваригӀараб жо аскӀор рачӀарал чагӀазе кумек гьечӀого, гьезул кӀатӀа чӀун чин тараб жо букӀинчӀо, букӀараб батани букӀанила гӀелил вахъунси щибги аскӀор рачӀарал чагӀазе. Гьединго дие баркала кьун школалъеги, школалъ цадахъ садикалъеги, гьел чагӀаца дир щиб гьабугин, гьаб росулъ кинаб хӀалтӀи гьабугин, гьаб бакӀаралъеха субботникал киналго, дица цохӀо цо авураб буго, гьез дир кӀудияб гӀадалъ кумек гьабула, гьез цо баркалаги кьезе кьун рекӀкӀев организациялъе, кидаго ратулел чагӀи ругелха. Гьеле цадахъ росулъ править гьабуна, кӀиго-лъабго батӀи-батӀияб субботник править гьабуна рацӀцӀалъ тӀасан. Гьебги ана нилъер букӀине кколеб къагӀидалда. Гьеле жиб росулъ цоги править гьабуна сход, тӀоцебесеб сход букӀана, нилъер цӀияб программа рекъон ракьалда хурхараб, гьел ракьалазул программазул хурхараб, гьебги ознакомить гьабуна, гӀадамазда кин бугеб, кинаб положение гьезул бицана, гьеб кин гьаби кколеб, щиб кколеб, гьеб кинабго давет гьабуна. Сходал. КӀиабилеб сход букӀана нилъер росулъ бугеб ахӀвал-хӀал нилъер гӀолареб, боцӀи гьанзал тӀаса букӀараб, гьениги гьелъиеги гьабураб къагӀидал гьебги править гьабуна, жив-жив тӀад къанаб гьеб цадахъ гьез гьабураб къагӀидал хӀукмуги гьабун, гьебги огласить гьабуна, гьеб хутӀараб рекъон хӀалтӀи гьабулеб. Значит, администрация школалъун цадахъ гьабуна тӀоцебесеб мероприятие гьаб залалда жаниб, гьаб День матери абураб. Хадуб Новый год править гьабуна, хадуб 23 править гьабуна, 8 марта править гьабуна, гьединго последний звонокги править гьабуна. БукӀине кколеб къагӀидалда. И цоги нижер гьаниб тӀаде босараб жоялъе дун гьанив вачӀараб мехалъ, гьесда босана цӀияб рахъалъ, ниж цӀияб рахъалъ неберал росана. Аппарат ва неберал росана, 95 885 рублей ана расходный материал кинал малъун. Гьелдаса программазул кьуна 13540 гъурущ программазул кьуна. 12 000 гъурущ кьун камера росана. Чисто паркалъ гьараб камера босана, 12 000 гъурущ кьун. Гьанже тӀаде гьабулеб гьаб 21 соналъул хӀалтӀабазул хутӀараб жоялъул бакӀ. Гьасаб байбихьула расход, цо хадубги бахъана жургъоб, кӀалкумацӀилев бачӀана, хадуб цӀадалила рачӀана, уже хӀадурлъула гъадада кумай материалги бакӀарулаб буго, Аллагьас хъумата несеб расходги лъугьине ккола, иншаллагь. Цоги нижер шалмачӀидаб обращение гьажурго гьаб центральный иштӀасалъунги, гьаб смета гьажур бахъула буго, гьаб щивала гьеб хавар. Иш, асфальт иш, дагьли бамухъ гьеб дибин жер бажван. Ин жера молодёжь русниса бакӀ цохӀо единственное спортзал бугъас гьаниб уже. Гьада спортзалалъе цо хӀалтӀи гьекъараб гӀолохъац гӀарац бакӀарун жисен жан лъуна чирхъал, гьебги цо замыкание ккейккун, гьебги бурухӀун бацар. Зал буго битӀасна плачинаса гьеб. Хантаха цо нижер бажван къадар бинахъна бажараб кумек гьарахъан. И вехьги тӀоце вехь вахъунеха 15 апрелалъ вехь тун вукӀана кӀиго вас, цо унтана, хадуб цо динахъ вачине ккана гъоб сахлъичӀого. Гъолас хадуб цо эрга, гьеб эрга лайкъун хӀалтӀу-хӀалтӀу вукӀана, жакъа Аллагьасе рецц, алхӀамдулиллагь, рахъин-рахъин кӀиго вехьги тана ханца. Гьеб кӀиго вехьги буго. Гьедин цадахъ править гьабуна, гьесда дуба рахъ-рахъ гьаб мероприятие, вара гъоркьа ахъулун жо кӀудияб ахал буго, жо кӀудияб гъоркьа гъваса гьедин жо править гьабуна жамагӀатгун цадахъ. Нижер жамагӀаталъул кӀудияб желание буго хӀалтӀи, цадахъ рекъон хӀалтӀилаги буго, гӀолохъабаца бокьараб ала квербакъула гӀолохъаги руго. Гьединаб важна гьединаб бахъун. Нужерго суал тӀаде батанани, нижер чвалал кӀудияб. 2008 сон бахъана гӀурде лъим тӀалухъуса. Гьаб, рихьнада. Бахъайна бугоха. Гьанже лъим гьаниб щвечӀо. Лъим бахъарай гьаларо, гьаниб гӀурд бачӀодо. Гьарахъе ана, лъагӀелухъе ана, гьенкӀиде ана, гьаниб щвечӀодо. Гьалъи щвелали лъикъаран бу, къварилъ дулъиналда къварилъунги ана, къоло цоли инав. Лъидал лъугьи щвелали лъикъаран. ГьебсагӀат дида гьеб жоялъе жаваб кьезе гуро конкретно, но вопрос решаться гьабулев вугин лъала хайда. Дица абила дуе тӀаде щвараб мехалъ гьадинаб суал букӀанилан, жо бигавасе лъазабе. Цебе колхозал замана жаниб боцӀи хьулеб букӀара, гӀалахги буго, до гьецӀедерица, гьехьалдерица жаниб боцӀи гъола, доз битӀара гьанжал цо гӀадан дуехунги къаларо, гӀалахуги алихун, гьагъа али, жани, колхозалъул кида ва жани гьа боцӀи гъун. Гьани гьечӀеб гӀадлу вайш гьавуна, тем более ва гӀадамазул гьани гьавурал жидезе боцӀи вугищас тӀала боцӀан вайш гьавуре, гьагъадин бугуна. Жакъа июналъ, жакъа дир гӀи магӀарде колхозалъ гӀи, дир гӀи рачӀа щивранде колхозалъ гӀи, магӀарде щумал лъабали маяс ана. Ва магӀарде щваряхаги хъутан гьал нилъерал хъутан рукъана. МоцӀица хадув, лъебелал моцӀица цере ана, жедедила нухги бакъвара, цинги тӀорам ферего нухги гьечӀеха, щел зарани ине кколел, дол магӀарде щваряха дица ахириса къадар жаги Бихьун вахутӀарал, бихьунарилал газель ве битӀулареха, жеги гӀиял гьаларо. Ну, гьединаб аслищинаб бухале гъоле. Гъол варукъа къваран, конкретно гьалазда церетун. Дица гъоб хӀисала гъозулги дирги дандеги кколаро. Яги гьалазда це жамагӀаталъ гьаб уполномоченный къуваталъ букӀунеб батани, гьал чагӀаца яги гьаб росде кье ккола гьале ужра, яги гъозухъа гъоздехъе кье ккола, дица росде кье ккола. Щиниги жоги киниги гьавула гьайги. Духъе кьезе ккола гъоз. Щиниги жоги кьечӀого, дуняб гьащинаб бешани количество, жакъа 100 гъурущ тӀолев, 1000 гъурущ тӀолев хъутани ибачун. Жакъа чер ячун, цо чи вай вачун, 200, 300 жо бачанисинха, оси 200 гъурущ тӀолев. Гъолъул бащдалъ бащдалъ кьехъана чӀвали ос. Ва буцӀи хихьун вайни. О, один цо вуе, цо, о, один цо, жедер цо кӀатала. Ну, вообще жохари. Ани жамагӀаталда, аниги цадахъан, ваги цадахъан, цо порядок гьавриятани, жамагӀати рекъон, гьайги гьан возусаб щварав воцикула гӀадамазухъ налог кьураб щиниги гьечӀо. Жакъа, дица, извините, туалет бараб хӀукумат налог хъулав ван жакъа туалет, жакъа гектараб жан история, гьан, лъихъал жинца кинали восун ани шижали, гьан легион, одинав, бажари ахӀи умилъу. МухӀаммад ХӀажи, щив наб нуцӀа хутӀа? Ассаламу алайкум, хӀурматиял жамагӀат. ХӀакъикъаталда, цӀияб тӀад тараб главаги жан активный, лъикӀ хӀалтӀи бачӀунеб просто. Баракат буго ватаги ав, лишиб хӀалтӀи бачине. ХӀакъикъаталда МухӀаммадгӀали жакъа бугеб положение, МухӀаммадгӀалица гьагъаб лъугӀун букӀараб магӀишат цӀиявлъи чи вуго. Ниж я гьасдаса щибни жо къваригӀарав чи гуро, ну, хӀалтӀи бачун вуго. ГьабсагӀат жанни районал батани, колхоз бугин айз бевли щукӀан лъугӀ колхоз батани, гьелда гъорлъ бугин колхоз бугин гӀарадерил. МагӀарухъ дир лъала гури жамагӀаталъул, хӀалалаб бацӀцӀадаб жидерго хури хур бекьун, хӀалалаб бацӀцӀадаб бакӀалда гурони, минаги бачӀу балари гьедина жамагӀат буго гьав. Кидаго гьединан кьолболъаго гьедин батараха. А хъутан, жакъа бокьа-бокьар гьезил бегьулилан кколеб буго хас гӀадамазда. Гьел хас гӀадамазе йиги хъутан гуро доз гьаб. Гьаб хъутан буго, гьаб росдал жамагӀаталъе кьураб хъутан. Хъутанилан хъутан гьечӀо жамагӀаталъе кьураб, арендалъул ракь буго гьас кьун гӀарацго босулеб. Щибаб санаил кьола гъой 100, 150 000 гъурущ, щибаб санаил гӀарац кьун босараб. Жакъа гьав чияс жамагӀаталъеги гьабулев кумек. Жеги лъабго нух цӀикӀкӀун тӀаде гьезиги рес буго, жакъа нужер кумек къваран буго гьасе. Цо чи 1000 гӀи бачун, цо къавтӀа чӀун, цо 1000 гӀи бачун, цоги къавтӀа чӀун, 50 гӀиги боцӀиги хьихьун, гьагъал рега-рахъун ругел гӀадамазда, хӀакъикъаталда, МухӀаммадасул, мун уважаемый чи вуго, жакъа Сагид АхӀмадги мунги цадахъ лъугьун, гьаниб росулъ гӀолохъабиги рачун, гьагъал гӀадамазда гьаб хъутаналде гӀи иналде хӀакъ рагӀи гӀезе къваран буго. Гьагъал гӀадамаца цо гӀиял къотӀуса 350 000 гъурущ гӀарц кьолев цоги-цоги хъутада гӀадамазул. 350 тысяч. КӀиго гӀиял къайги ккун 700 тысяч рублей кьел гӀарац гьачӀинесул. Гьасухъ кьез ккола гӀарац. Гьав вуго гъулъул гьабсагӀат жан жаваб кьолев чи. Ккалани гьас кьела Сагид АхӀмадихъеги духъе. Кколев вугун гӀарац гьас кьела. Гьав вуго гьабсагӀат жан гъулъул жаваб кьолев чи. Жакъа гӀарац киясда балагьила, щидал гьелла руго. Гьас десятабиги анцӀазги дарал рис рекьизе кьолев гӀадамазухъе. Гьелъухъцин гӀарац кьелал чӀолев гӀадамал. Жакъа нужер кумек къваран буго хӀакъикъаталда гьав чиясе, гьав чи хӀалтӀухъан вуго, гьав чи вацӀцӀад чиги вуго, нижер жаниха. Нижеца кутакаб поддержка гьавула гьесие. Гьайзеги в дальнейшем нужерги къваран буго поддержка лохъе. ЖамагӀат, гьав чиясе кумек гьехали. Дие гьеб тема левартиги лъугьун гьедин гьекъалехун гьеб сторизазе бокьун вугьинчӀо. Ле, дир диналъул вац, Сагид АхӀмад. Колхоз батӀияб буго, кооператив батӀияб буго. Колхозалъул ккараб буго кооператив. Гьаб жо буго колхоз батӀалъи гьечӀо, кооператив батӀалъи гьечӀо, кооператив хӀалтӀулел чагӀазул. Кооператив хӀалтӀулел членасул жо буго, гьав членас бокьараб гьайзеги бегьула, бокьараб жоги буго. Но дуца мекъи бичӀчӀи, я дуда бегьуларо, я дида бегьуларо. ХӀалтӀулев чиясул буголе колхоз, хӀалтӀулев чиясул гуро. Член кооператива, хӀалтӀулев чиясул гурого не имеет права и голосовать. И даже гьанже дица щиниб жо айчӀо, дин буго, дин жо рукӀунелъул ани. Ани аб колхоз дина цеги дов колхоз бугеб ханисе ачудал кӀи вахъара адин додина жо, дида чанги лъала эдин жал рукӀунелъи. Чанги чиясда чанги батӀайса бичӀо, но бичӀчӀи, битӀун бичӀчӀизе кколаха. Нилъ цохӀо чагӀи гурелъул, дуниялалда рижунеб батӀа-батӀа рукӀуна жамагӀатал, мадугьалзабиги рукӀуна. Например, ТӀанусиб. 1 миллион рублей кьола дос нужор. Гьагъаб буго, гьагъаб колхоз буго ГӀоротӀа росдал жамагӀаталъе кьураб. Лас хъвазе ккола гъолъие ходатайство, цогияв чиясухъе кьолеб бугони гьагъа ракьалъул. Колхоз батанани, учредителазул, гъоб нужер ракьалдаса нахъе гьанлъазе кколаха. Минимущество ласда кӀола гъоб нужо гьабизе. Гьаб по закону о земле Республики Дагестан. Гьав ГӀоротӀа росдал жамагӀаталъе кьураб ракь бугъо. Эмехалъ, гъодин бугелъул, колхозги гӀуцӀун, колхоз гьабизе захӀматаб жо букӀуна. Гьав чи вуго конкретный организатор, жо бажарулев, честный чи, я МухӀаммад ГӀали. Гьасги хӀалтӀи биххун ине букӀараб нужер колхоз, нужер ракьалги нужухъа нахъе росун инчӀо нукӀине, хӀалтӀи абулеб буго гъоба. Гьеб буго для разъяснения. Мадугьалзабаца, например, гъов хӀалтӀун колхозгун къотӀи гьабуна жамагӀаталъулгун кумекалъеги рахъуне гьечӀо дозулги речӀониги, кинаб лъала доб ТӀанусдирил жамагӀаталъул божо букӀин. Дов чияс Зиявудинца абизеги абула, дос кьола миллион рублей цо жамагӀаталъе, миллион рублей добе мажгиталде кьолеб батани, кибе кьолеб батани, гӀезан гӀарац кьола миллион рублей жамагӀаталъе вачӀуна ежегодно колхозалъ. И чӀахӀиял чагӀазе кумекалги гьарула батӀа-батӀияб ракӀалъ. Да. Гъодинаб къотӀиги гьабун, гьаб ракьги нилъер буго. Гьаб МухӀаммад ГӀалицаги абизе бегьуларо учредителазул бугин гъобилан. Учредителазул букӀуна гъов ав вищулеб мехалъ. Гьав вищизе бегьула учредителаца. А по Аллагьасда гъоркь ругеб мехалъ, нилъер общий жамагӀат гъоб батанани, гъов гъолдасан бачӀунеб толеб жоялъул къотӀи-къайги гьабун, колхозалъул председателасулги жамагӀаталъулги букӀине ккола къотӀи. Гъоб къотӀиялда рекъон, дир хӀисабалдаха цогияб бакӀалда ругел. КъотӀиялда рекъон гьас нужее кьураб, хӀукуматалъ кьураб ракь хӀалтӀизабула, гьадинаб, гьале гьадинго отчетги кьола, исана жиндир гьадагӀансе доходги ккана, гьаб бакӀалдасан жиндие лаб росде ладагӀан кумек гьабизе кӀола. Росу къватӀалъе, мажгиталъе гьадагӀан кӀола, мискинал чагӀазе гьадагӀан кӀолайин абизе ккола по совести. Гьедин абулев гьечӀони, гьеб цереги рахъун кумек гьабилин абураб жо, МухӀаммад-хӀажи, вообще слово букӀунаро. БукӀине ресги гьечӀо. МухӀаммад ГӀали, жеца дарачи вуго. Дун жамагӀаталъул председатель. Гьанив тӀоцеве вачӀана гьев, гьале гъоб ГӀумарас гьез мунажатги хъвана. Гьеб мехалъ нижеца лъуна конкретный суал цебе. Же гьаб жо нижер батани гӀарадири, же гьалъухъ кколеб букӀине кколайин. Гьес нижеда целъун гьаб гьале бала букӀино гьабураб хӀукму йигин нижер. Ва дихъ кодор руго гьелги. Нижеца гьесда целъуна хӀукму. Гьес нижедаги тӀуна, условия лъуна, гъора дила ккурунгила ракьалги, лъебер-лъеберго гьектар ккурал ругила, кӀикъо-кӀикъо ккурал ругила, гӀарац кьола йигила, налогал ругила тӀадин. Нижеца гьесда абуна, гьел ракьалги цохӀо хучӀо гьаб, хъутанал буго чиясе кье 10 гектар. Гьединаб хӀукму букӀана цинги гъвер рачӀарал чагӀазе гӀарзаги кьеги руго, Аллагь хъварал, 25 гӀарзаги букӀанани, ракьалги кье, мина байсе кьурал хъваралги, гьебги ругони эсулъан, эбал жаниб руго гьелги. Гьекъалда цинги гьесда абуна гьеса, росиязухъа нахъе ракьалги, нижги ана гьениб кумекалъе гьесие, гьанчӀинищ, гьанчӀинищ, МухӀаммад, чам нухалъ араб араб дасго. 8 нухалъ араб дасго. Гьезухъа ракьалги нахъе росана, 10 гектар жив чиясухъе ккана, гьезде тӀад 10 гъурущ къотӀана жив чиясухъе, 10 гъурущха жив гектаралъухъ, 10 гектаралъухъ кьезе. Гьел 14 чиясухъе тӀуна гьезие 140 гектар. 140 гектаралъе зун налог бецӀулищ, бецӀуларищ? Я. Гьанже хутӀарал ракьал эсухъ руго хӀалтӀизарулел. Один, 140 гектаралъе арендный плата бецӀула. Гьанже биччантеха букӀине гьединги. Гьела хадуб тун нижеца гьаб бакӀалда гьуна гьесие кумек гьабун, гьаб абуги азар чамгӀи бачӀаниги, гӀиязул жуялда гъомехалъ ункъо сонаца нижеца гьабун ана 20 гъурущ. Цо гӀиязул жуялха, хӀайванал вукӀана 100 гъурущ, лъагӀали гьавлеб жо буго. Чуялда тӀад вукӀана 230 гъурущ. Гьеб жо бакӀариб ниж хъаратӀин рукӀар гъорацинги, гьеб тӀаде тӀад божилъи я мутун мухан нижеца. Нижеца кумек гьавулел илаваха, кумек гьавулел эз хъвараб, нижеда рекъон хӀалтӀилан нижги нижеца эзир анщинахъе гьавулебги буго, инаги буго. Нижецаги чӀван къотӀараб гьале гьаб жо кьезе кӀола нижила гӀурав чи хъваран вас, гьеб жо, бичӀчӀараб. Гьаб хъутан буго, олхъи, гьаргъалияб жамагӀат, гьаб хъутан буго, гьаб балда русулъ буго жамагӀаталъул гӀадамазул рукӀарахъин, лъикӀлъизари кьура жого гьаб. Гьаб учредителизул хъутан гуро гьаб. Гьел учредитель лаурчай гури, гьел Гьезул я эбел-инсул магӀишат гуро гьагъаб. Гьаб жамагӀаталъул гӀадамазул гьаздасан лъугьараб магӀишаталъул бакӀ буго гьагъаб. Учредитель вуго гьав колхоз председатель вищулев вукӀунев жо. Ялъуни то решение принимать гьавулел законал рекъон. А так жамагӀаталъ, эб жамагӀаталъ бай ккола, гила. Щуна учредитель вукӀуна. 6000 гӀиги бугеб, 6000 гӀиги бугеб, временной, 6000 гӀиги бугеб, хӀукуматалъ 3-4 миллион хӀукуматалъ дотировать гьабун. Жакъа дир хадиса бугеб, 100 000 гъурущ лъугьарал нижер дотациялъул. Жакъа 100 000 гъурущги, 6-го, 3-гоги, 4-ги миллион данде бачун бачине ворохъали. Жакъа дозул дуа буго речӀчӀулел дойни корова фермаи руго, цинги цоги жал руго. Жакъа дихъе 10 гӀак жиги, рахьдал литра бачаде тун гурого. 10 гӀака вуана, ус дихъе щвара жо. ГӀабадирица чан кьолев? ГӀабадирица кьолев исана 500, а гьелъул 800 кьежив. Гьедин байбихьарха, МухӀаммад, 100-голдасан байбихьи. 100-го, балай, кумек гьабихъали. О, цоги гъав арендаторасги 350 кьежут тӀаде. 850 кьяхъи. Гьадин рукӀуна хали махӀана хӀажа дирги. Дица гъоркьиса дида авна 150 тысяч вукӀина. Кьуниша махӀана. Хабарги. Дица цеварга, дицаги око гьакӀе осабна, око 400 чем-то тысяч вукӀина. Дир эб кьунила хара, вечӀо хали киниги, дицаги кьола бугелъул. Вахъун тӀадегун 300 000 бицихъали кьунила. Гьадин кьуна, кьезеги. Гьадин вахъун тӀаде вахъун бицихъали. Бугелъул, дица духъ бугила 1000 гектар, гьанже гӀенекке хъари. Жакъа жоги жани бекьул деб. Нормальный щина бакӀ 140 гектар частникас ухиво лъагӀалда жани сонухъа ели-ели стабира тайкани лъагӀалда жани 1000 гъурущ кьекани бахъикани вагъилаго, гъерилаго, судалдаги кьун, бабауртали милициялиги кьушан вазихъе барацки. Гьанивалай, гьаб жамагӀаталъе подотчётный бугин кколац, учредитель ругониги гьечӀонаниги колхоз. Гьаб лаб магӀарухъ бугеб жамагӀат сабаблъун щвараб жо буго. СПК-гун гурониги батӀиял чагӀазул, батӀиял колхозги гӀуцӀу гъозуго гьаб ракь батӀияв чиясухъеги кьезе бегьула. Бегьулаха. Бегьула, бегьулаха. Мун ракь гьечӀун хутӀулаха, жамагӀат гьечӀеб мехалъ. Дун вукӀан гури эдин. О, вот эдинха, эдинлъидал жамагӀатги СПК-ги цадахъ хӀалтӀизе кколац. Гьаниб учитель рай кӀочагури, 150 тысяч исана кьолеб бугони, гьаб мун мудур заслуга унижать гьабул гуро, МухӀаммад, мун гӀадав чагӀи къваригӀуна хӀалтӀизе бакӀалда. Гьаб росо жамагӀатгун, гьаб росулъа рачӀун комиссиягун, аз нахъе гъезе ккола цагъал гӀадамалги гъоркь ищ-ищ ккунуги. Гьагъаб бакӀалдасан порядокги гьабизе ккола гьаз. МухӀаммадгӀалихъа гъо бажаруларо. МухӀаммадгӀалица исана 150 кьуматай мажгиталде, тӀадиялъул 300 кьола меха. 400 кьола. Гьав гьечӀонани, разбазарить гьавунани, гьаб росулъе бачӀунеб жоги букӀунаро. Гьагъаб жо нужер личный дагӀбаби гьароги. Лъицани, МухӀаммадгӀалицаги гьавги в первую очередь. Гьаб бакӀалда колхоз, гьагъаб жо буго, кинадо тӀаде валун Аллагьу, Аллагьасда лъала, гьагъаб ракь лъарагӀазухъа ракь щвана нилъе гьаб жамагӀаталъе, гьаб цебе мугӀруда рукӀарал жамагӀаталъе, щибун щуматан гьазул цӀарги чӀун щвараралъ буго. Гьаб жамагӀат гӀоротӀа росу букӀинчӀани гъо щоларо. ГьабсагӀат цоги вопрос буго гьеб бакӀалда, цоги, например, гьасда кӀвела цоги жиндиего хозяйство, гьасда бокьухъе магӀишат гьабизе кӀола, гьасда механизм знает, государственный механизм знает, дотация, всё, кинаб жо лъала, нуж гьечӀони кӀвела гьасда жамагӀат, жиндиего магӀишат гьабизе. Ну, жамагӀаталъе гьабсагӀат захӀмат гьабу гьав гьечӀогун, гъоб колхоз бачинеха. Это цо вопрос. Гъоба колхозалда, колхозалъул, колхоз гӀунцӀизеги гӀунцӀун, гьав, гьас гӀунцӀараб магӀишатги бихьулечӀони гъоба, гъоб, ас добе цӀан, ас добе цӀан, личный подворный хозяйствоязе гъобги цӀан бихьани, хӀукуматалъ нахъе босун гъоб ракь. Это кӀиабилеб. ГӀарадирихъ ракь букӀунаро. ГӀарадирихъ какой-то бихьизабун кьумухъа ласу хъваяла тушуму, гъолдасан правильно доходги босе ккани, гъоб ракьалде добжо, гъоб ракь бахъизейилан тӀаде лъу кӀанцӀизе хӀадурарал чагӀиги хӀинкъизе рукӀине, гӀарадирихъ жамагӀат букӀине ккола сагъалда нахъа. ЦохӀо МухӀаммадгӀалица гъаб ракь цӀунаро нужер. Цо кӀиго бечедав гӀоротӀаса чияс ахиралда гъобги прихватизировать гьабулаха. ГьабсагӀат цо правильный гӀабадирил гӀадаб, вот правильный мисал боцо, гьаздаса гӀадин кумек гьабизе нуж аскӀор чӀолел ругонани, МухӀаммадгӀалида однозначно цӀикӀкӀун материальный пайда гьабизе кӀола росде. ЧӀолей гьечӀони, он сам тоже выкрутится. Однозначно. Пути выхода хӀукуматалъ нухалги ралан, жиндирго гундугор хъвазе, гьадин-додин гьабизе, бокьараб жо гьабизе кӀоласда. ГьабсагӀат гӀарадил жамагӀатги лъубигадабу МухӀаммадгӀалигун мирги хъван, нуж гьасда нахъаги чӀун, гьагъаб колхозги бахъинабун, гьагъаб колхоз жиб-жиб санал вачӀун, асие рекӀее рахӀатги букӀуна нужда цебе отчёт кьуни. Жиб-жиб санал вачӀана, нужеца гьаб кумек гьабуна, жиндие гьадагӀан щвана, гьале нужее. Гьедин гӀуцӀараб дуниял буго гьаб гьабсагӀат магӀишаталъул рахъалъха. Гьагъаб буго Минимуществоялъул ракь, Имущество собственности нилъер магӀарухъ бугеб районалъе гъоб кьоларо, только в аренду. Арендаялъухъ ежегодный кьезе ккола арендный плата букӀине ккола. Ижараялъ босун бугоха нилъеца ракь гъоб хӀукуматалъухъа. Гъоб ракь росдал тӀубараб росдае пайдаялъе хӀалтӀизабизе рес кьун бугоха нужее гьабсагӀат. А так нахъе хадур чагӀиги рахъинчӀони, гъора гъол чагӀигун дагӀбадилев, ав батӀияб хозяйственный деятельносталдаса гӀадамалгун дагӀбадилаго нерваги хвезабуриго, ас гьанибе жо бачӀун роха. Гьеб жоги лъамгине ккола. 100 нухалъ лъикӀаб гьавур нахъа росаги кколарищина жоялда гьоркьоб лъугьунел чагӀи гуроха. Цо определённый жамагӀаталъ боржиблъи бугеб Аллагьасде хӀинкъулел чагӀи тӀамуна ла гьале комиссия. Гьале гьаб комиссиялъ инигун гъо гӀадамазда абула, хъутаналдеги уна, гӀабадирица абураб гӀадин, ле, дуца хьихього вас пуланав чи гьаб бакӀалда боцӀи. Гьабу, росдалда жо. Дуе, гьале мун гӀумруялъ гьаб магӀишаталда вугев ватани, дуе гьале норма, гьаб нормалъа къватӀиве унги. Доле пастбище бихьизабун, доба гьасги бихьизабизе ккола магӀарухъ хӀукуматалъул законал рекъон. Пастбище ежегодный кир нужно пасти, гьаб кигӀан гектаралда, кигӀан моцӀалъ хьихьизе кколеб боцӀи, киб гӀи хьихьизе кколеб кинаб жо. Гъоб, гъол порядокалги, мугӀруда арулеб порядокалги, умумузул рукӀарал дол жоги лъугӀунин, нилъеда иххалги жуй дора гъоркье рачӀунел, дора иццалги до гьадинила балей гьечӀила, толей гьечӀиланги гьаб дора норма выпаса скота букӀуна на пастбище. Доб хер доба гьечӀеб мехалъ доб влага кколаро вац магӀарда. Доб влага доба магӀарда ккун гьечӀеб мехалъ, доб ракьулъе впитываться гьабуро, иццал къуна. Доб кинабго жо цоцазда хурхараб порядокин дуниялда гӀунцӀун бугеб Аллагьас. Гъоб кинабго жо букӀине ккола, норма выпасаги букӀине ккола. МегӀер бугонани доба, добе тӀаде чуялги гъун кӀвалеб бугони доб лезвиялъ гӀадинги, доба тӀа хер букӀунаро, добаса лъим бекерун уна уже. Доба херги бижоро доба. Гъодинал жалазе ургъизе ккола хъале жамагӀат, гьабсагӀат хӀукуматалъ кьун буго возможность жамагӀаталъе объединиться гьарун, общественный гӀуцӀани, щив гӀуцӀани, гъодина кумек гьабизе, цоцазе кумек гьабичӀони, выживать гьаризе трудно букӀуна хъале магӀарухъ лъикӀаб, экологически чистый пищаги квине ккани, доб химияги квине бегьулеб гьечӀони нилъеца. Гъодинаб жоялъе цо чӀаголъи гьабун цадахъ объединиться, нужераласа объединиться гьаризе бигьаяб рес кьураб росулъил бугеб. Гьединаб буго пожелание нужеде. Батилан ккани, гьале сельхоза, дун гьеб сельхозспециалист гуро районалъул, гьале кӀиго специалистги руго, решатьги гьабун, дагь кӀудияб жамагӀатги бакӀарун, гьале МухӀаммадсулги цеве вачун, гьав бегавулги вачун, нужер церехъабиги руго. Гьебмехалъ цо правильное решениеги принимать гьабун, директор колхозалъе кумекалъе аскӀор чагӀи чӀезе ккола. Обязательно. ГьечӀонани, нужее бачӀунеб, росулъе бачӀунеб жо дагьлъулеб букӀине. ГӀанасулги гьав жамагӀатал цадахъ вачи. Гьалас гьав русна хасакала, гьалас абура гьалас цадахъ вучи вугун. Гьалас беспрекословно гьазул кинаб каприз гьалас вугониги, дида чанги, чанги батӀияб дирогев авунаниги, дун кьуричӀого, гьеца цадахъ вуго. Гьеле махӀарс, гьеле цеве эв чи гьечӀан, дица айзеги гьеле цеве оло. Гьази къваригӀараб гьеб кумек дица кигӀан рес колхозалъ гьечӀонаниги, балагьун-балагьун тӀоло гьечӀонаниги, букӀуна. Дун 800 хадув тысяча налоговый кьуна, 500 хадув арендный платаги кьуна, миллионги хадуги хӀукуматалъе гӀадада гъобги бецӀунги кьуна дица, къваригӀараб гьази гьаб кумек. Дица, нижеца гьеб хъутанда бугеб, гьеб боцӀанда рощара гӀарац, гъо асалуе хӀанчӀи хариги вахъуна, нижер колхозалъе къваригӀунчӀо гьеб бакӀарару рукӀа-рахъунчӀо несда кьего се администрация гӀуртӀ росулъе. Гьедина хӀукму букӀанищ гьез магӀан? Гьадав чияс бакӀарищ хъванайс гъо бугеб жо да каца щай бицинарев гъо. Гьадав чи бакӀари гьадасе хьандан гьада гӀадамал. Ара магъалъи бокьагила ос мун кьеларила хьандела инарила носусида гъо гӀадамали хьандела гӀадамал гирун сон гъозухъ гӀарац щван дица басули. Салман, дуда диниял вопросал лъайилла толоха. Гъоба нилъее бусурбан чагӀазе хъван буго. Дида хъвараб бакӀ батун буго, дида киб хъван буго, гьалда чун ракӀалда. Дуца гӀанкӀу хьихьизе ккани, гъолъул суалалги кьезе ккани, гӀанкӀу кисан бачӀараб, щиб бачӀараб, чан хӀули гъолда бекинав жо гьагъалъул, гъолъ щиб кунеб, щиб гьавулеб лъазабизе ккола. Гъолд на хьихьизе ккани, ца на лъазабизе ккола, гӀачи хьихьизе, мун сельскохозяйственный производствоялъул чи гуро. Дида бихьулеб буго, чекалде кигӀан гӀарац унеб, чек щибун гьабулеб, чекалъе щиб жо къварагӀунеб, щиб удобрение гъобе босе кколеб, щиб техника гъоба жани хӀалтӀизабизе кколеб, специалистаца гьабизе тезе ккола нилъеца. Гьеб суал гуро гьаниб бугеб. Гьеб суал нуца производственный суалал гъоре хъуталдегун гъоба на месте гьабе. Гьаниб буго росо объединить гьабизе къварагӀуман уже бакьине батанани, МухӀаммадгӀали кумекги гьабун, лъикӀаб предприятие лъугьинабизе къварагӀума гьагъаб гӀоротӀа доб жоялъул, СПК-ялъул. Лъугьинеги гьабун, чӀайилан гӀадамаздаги абун. Гьеб производственный вопросал нуца гъура решать гьаре. Гьеб жо, гьеб жив-жив чияс жинди-жин дица дибирасул вопросал дотӀо лъугьанани, дун ГӀабдалин абула дида. Дудаги абула гьасул вопросалда лъугьараб. ХӀукуматалъ щиб жо гьабулеб? ХӀукуматалъ вот это предприятие, как она налогообложение, какое налогообложение это предприятие дуда бичӀчӀуларо, бичӀчӀизабецин. Хадуб дуца тӀадиялъул жинца гьабги бичӀчӀизабуна, гьаб производствоги лъала, гьаб отчетги бихьана, лаб, именно лаб отчеталса я не согласен лъезе буго суал. ГьабсагӀат я вижу, дида бихьулев вугасан, дуца образный суалал кьолев. Халкъалъ къоба вложить гьарацги абун, халкъалъ кумек гьабизе бекарама, тӀадиялъул нужеца полностью кумекалъе аскӀорги чӀун, порядокги уважение гьабураб меха, гьаб МухӀаммадгӀалица кьола жиб-жиб соломинка кибе аравали нужее бокьани отчет. Гьакъала жанив вихьулаха цохӀо жо гӀолохъанчи, цохӀо жо гӀолохъанчи, жанив пенсия щолев чи кӀиго-лъабго ватӀа къотӀиларо. Стажалъе щибниги записки ина гьечӀого гьазе пенсиязе бахъи дальнейшее букӀине, щиб ккараб гьесда гьесиги гьев тарасги гьайкколеб бицинеда. Гьаб предприятиялъул нужеда лъала лъабго соналъ цебе дида бихьана, лъабго сон, 17 сон, МухӀаммадгӀали, дун, дида цо дагьабни жо интерес гьабизе веккаран районалда, гьагъа предприятие фактически чӀун букӀана. Дуниялалъул налогалги рукӀинчӀищ, МухӀаммад? БукӀана, чӀун букӀана. ГьабсагӀат на сегодняшний день ана плюсалда ине бу. Гьагъа бакӀалда нуца кумекги гьабун, жеги цо ункъо-щуго чиясе рабочий местаги лъугьун, гӀолохъабиги хъвазе бегьулел гъура лъугьараб мехалъ, жеги гъоз гъоба гьабураб жо, например, гъова регистрация гьабун бугониги, гьанив СПК бугин жиндирила хӀукуматалъа кумекги балагьизе лъанани жодо-жодое, гьеле гьениса бачӀуна гъоб трудовой пенсиялги, налогалги кьезе вал гъов чиясги. Жив-жив чиясе кодобе щолеб жоги, гьасул предприятие гӀунцӀун дагьаб рухӀалде бачӀараб мехалъ, рухӀалде бачӀараб ас лъабго чи, ункъо чи, гьале гьадинаб бакӀе хӀалтӀизе бакӀ буго, лъие бакьиневилан аскӀове вачине бола жамагӀаталда. Нужерго комиссиялъ бихьизабизе бола, гьавги-гьавги хӀалтӀизе чи восе гьаб бакӀалде. Щиниги жо лъунаро, гъодинаб жоялъул, гьединаб жоялъе, на сада воцу биччара гӀарацги букӀана гьала министр хозала. Щиниги дица дуда цо нухалъ абисин тавуна. Щиниги жо лъунаро гъоб кооперативалъул, хӀукуматалда жаниб, я духъе хӀукуматалда ракьураб договор букӀин ккола долгосрочный, или дур ракьалъул букӀин ккола зелёнка. Гьеб ракь основной документ буго. Гьеб гьечӀонани щиниги хӀукуматалъул кумек щоларо. Например, лъабго, ункъо, щуго чияс гъоб ракьал тӀаде рехун, гъоз договорги хъван гъоб СПК-алда гьоркьор ругон, у него набирается 5-6 гектаров. Уже 5-6 гектаралда лъикӀаб бокьараб дотация щолеб любой хӀалтӀи гӀунцӀизе бегьула. Гъолъие гӀунцӀулеб нижеца алгоритм хъвала, вац, гьелъие бачӀайилнабе сунтӀасан байбихьизе кколев. СунтӀасан байбихьизе кколеб бугони, вот, например, первый, что надо делать, второй, что надо делать. Гьеб жо гӀунцӀизе нижер специалистал руго. РачӀайилнабе любой частда малъила, амма хӀукуматалъул законалги доригӀан рехун, нилъер абе гьабулеб къагӀида букӀунаро гъолъул. Гъоб зелёнка гьечӀони щиб лъунаро. Нужеца божилъидал нужеца вищун тарав депутат. ТӀоцебесеб иргалда баркала кье букӀун буго диде гьабураб божилъиялъухъ, кӀиабилеб иргалда дица диде гьабураб божилъи дидаса бажарухъун бацӀцӀунеги. Дица нужеда ракӀ рахун абулеб. Колхоз жамагӀаталъул батани, жамагӀаталъе нуж подотчётниги ратани, нижеца бекьана 100 гектар, щвана миллион гъурущ, миллион гъурущалъул 800 кьуна налогалъе, 200 хутӀана хайралъе, гьалилан отчёт элементарный жо цо, процессе гала. Гьакусина вирхай налог букӀана, дое абкьуна, гьаб вопрос решать гьавуна. Гьеб вопросал ву, нужеца рабочий порядка решать гьавул вопросал. ГьечӀищха, колхозалъул нижеда лъай течӀо нужеца решать гьавула. Нижеда эб лъайги лъачӀо, кидали хадуго руго. АхӀиги ахӀмугун, советалда гьаниб цӀехарахъ гуро. Нужеца решать гьавураб вопросалха. Лъанищха, дица дуда авна, Кизларалъ решать гьавураб вопрос дида авун, аран дица кумек гьайилан. Гьадинал нюансал руго хъважани. КӀиабилеб иргала гӀумру колхозла гьадин руччаби руго цо хутӀ жучи, баркала буго нужее хӀалтӀаралъухъ гьаб магӀишат нижехъе, гьаб нахъе ругезухъе щвеги щвана. Ну, бегьуларищ ракӀ бацӀцӀадго, гьале нужер хозяйствоги, гьале нужги. Гьале бищун кӀудияв росдал имамги. Бегьулар имамасда лъаларищ, я нилъер хайир колхозалъул кин бугеб? 100 гъурущ МухӀаммадалихъе бесун чуге. 200 кьилищ али МухӀаммадалда. Дуа тӀадеги рахун миллион доз кьолаго, миллион кьила ахӀулачӀого гьарадерица буги. ГьацӀалухъеца киниго миллион кьила логищ, яги дол тӀанусебца киниго миллион гьарац кьила логищ колхозалса. Гьазда дида ккола, дидалса лъикӀ бичӀчӀула, колхозалъул бугеб положениеги, кин гьагъаб букӀараги, кин гьагъаб гьанже иневги. Дица лъикӀаб жо ккарахъа, дица гьаб лъикӀаб гьавуна, квешаб ккарахъа, гьеб дида лъаларин гьавун гьегуларо. ЧӀван къотӀун, гьале жамагӀатги, гьале гӀолохъайги, гьани гьечӀо щуниги чи тӀаде рачӀарал хабаратан гьегураго, дир цӀар-цӀар хъугӀайси чи гьани гьечӀо, нилъ руккинал гӀоротӀаса. Якъа МухӀаммад ватани колхозал метер дун унего. ЦӀар-цӀар хъугӀайчӀого, жинда тӀаркъара хӀалтӀи ракӀ бацӀцӀадго. Гьале нужер суал наркъайтала бигьуларищ бицине? Дица нужее бицунаро, дур интерес щиб? Мун хӀажуйищ собрание? БитӀараб вахӀна. Гьадинищха собрание бачуни, гьадинищха собраниялъ жаваб кьури? Дида лъаларо, цо кӀалъани, МухӀаммадгӀали, дуй нижеца гьавула заралги цӀехе, цин колхозалъул цӀар рахъани, хӀусо дуаса ахӀтӀула, тедилас МухӀаммадгӀали, тейила колхозилан. Щивас нижеца нужее гьавула зарал буги, депутатаца вукӀаниги яки гьале лично дица бугеб. Нужее бокьун батани, МухӀаммадгӀалица конкретный къагӀидаялъ росдада цебе отчет кьезе, ахӀи, МухӀаммадгӀалиги къоги назначить гьабе гьабсагӀат, бокьани гьабсагӀат цӀализе. ГьабсагӀат гьалда, гьаб бакӀал росулъ абулев вукӀан чан чи илагъ вуге? 1705 человек. ЖамагӀаталъул собраниялан рикӀкӀине ккани, гьанив вуха чан чи вуге? РикӀкӀицун. Тебергу чи. Ва, эмма киназда рагӀизе ккола халаго. Киналго ахӀизеги ахӀун, сходги гӀунцӀе жамагӀаталъул кӀудияв вачун цевего МухӀаммадгӀали. Ца кьела гьабги, гьабги, гьабги суалиланги. БукӀине ккола кворумги гӀунцӀун, букӀине ккола къагӀидалъ гьабизе ккола. ГъотӀисал риялъ балай, вехь щвечӀого, 20 000 гъурущ вехь лъун кӀалев реха. 20 000 гъурущ кигӀан кьолин, 20 000 гъурущ кьолин, гьеб жо мухьищилав вуго. 20 000 гъурущ дица кьолеха, гьеб жо мухьищилав вуго. Жакъа харли машина цӀе, хутан чи щоларо, нагагь чи щоларо. Цинги, жакъа боцӀуде, гьагъа боцӀи гьанже вуго, гьагъа чиги гьечӀого, нижер боцӀи гьанже хьихьи чиги гьечӀого, вуго, гьагъа жо щида кьелила ва 20% кьела хадуй, жо кьелила ва. Рази лъугьара, гьеб гӀараци щибаб буго. Гьале гуро, жамагӀат гьаниб абеха. Гьеб дида аби. Гьалеха, бокьараб. Дица гъоркьисала магӀарде гьанир росулъ дани вехь лъугьункъани гьеб цӀехечӀищи, тӀадкъайчӀищи цо гӀадан, нагагь чер адин хизани авни цӀехана дица, гьеб чи щвара. Жакъа кинабго чиясе къваригӀун буго, гьанхъраха гьедин жо буго хали, жакъа щалда толар, дуца щалда босуларо жо, восара гӀоларо дица волчи, ой. Жакъа, оси дица дихъ рахъулищин жакъа, жакъа, директор школе волчи. Жакъа витаха дица метер, ва ачи дуца абури мухьитӀену, ачаде хъвахъаве, гьабсагӀат хъвала дур контракт хъвала, гьазаце, витаха ачаде вукӀин. Цинги дир буге хӀалтӀи, дир буге хӀалтӀи рекъун, дуца дун, гьанже дун вугищ образование вуги чиги. Эдиматан дикьаха цо обежаги, дуа школа, дарс тӀаха букӀа жо бутун. Я, гьедин шайба эдиматани, гьада чанги чи рагӀун хӀалтӀи щвара учизе гьанир ругел, дуе росиг росвару, адин ругел додинло, шагь дози хӀалтӀи кьвара эдиматани. Справка о состоянии хозяйства финансовой деятельности СПК имени Арата, 19-20 год. Наименование показателей. Наличие всего сельхозугодий. Гьагъа буго наличие гьаб гӀоркьоги тӀаса бахъун нетер хутан буго 900 тысяча гектар. Из них пашня 540. Гьанже сады пастбищ рикӀкӀинаро, пашня 340. Яровые 205 гектаров. В том числе озимые 50 гектаров бетӀун буго. Сбор, гьалъ бачӀараб тӀощаги гьанихъ хъван, яровые гьалъ хъван буго, гьалъул бугищина жо 34 центнера и 4, абу дица, неца гъодин хъван бугӀуна акӀала, показания бухгалтера лъани рачун хъван бугӀухъали азаал ричӀилеш, ричӀилеш, ричӀилеш. Всего заготовлен кормов 48 центнеров, цинги процент использованной пашни 66%, наличие крупного рогатого скота 40 голов, в том числе коров 18, наличие мелкорогатого скота 1700 голов, овцематка 650 голов, бугеро, у вас абатӀараб, вот, соответственно, мясо, молока, у вас, соответственно, у вас абатӀараб шерстских одна цифра къваригӀунтани, удой на одну корову, чачи тӀоре нес рикӀкӀуна, ани хъвалаха, азарго, азара хадур литр хъван бугӀана, средний у вас бачӀараро. Себестоимость продукции 1280 рублей, у вас рачӀараро, всего прибыль, субсидияги цадахъ, 258 000 гъурущ. Леле, 278 тысяч рублей прибыль. 148 000 гъурущ кьола дица налогалъул. Без учёта НДС. Хутана налог. Арендная плата. Исана 100% цӀикӀкӀине гьавун буго. Гьедина кагъат бачӀун буго. 100% цӀикӀкӀине гьавун буго. ЖамагӀатул собрание гьайнав рикӀкӀине бегьуларилан гьакеса гӀадамал гьечӀелъулха. Гьаниб кичӀалда рикӀкӀарин гурин гӀадамал гьечӀо. Гьаб хутаналъул иш нахъаса къойчӀого къватӀиб дабал букӀуна. КъватӀиб. КъватӀиб халугьал чӀагьада бицен карахъла гариб гӀуркӀуна. Хутан къварагӀунчӀила нахъе кӀира ахӀтула гӀемерисев чи. Гъо ахӀтулаха пикруги гьечӀила, нахъе ккун жеде лъилъищ букӀине, квешлъищ букӀинали пикруги гьабуларо чагӀи. Кагъорлъи хъутан щолав анба рикӀкӀадаса, Качубиялъул щолокъала бощутана. ГӀадамал ракӀкӀала хадур хапиларун буго, цӀикӀкӀун тӀекъурарун. Гьал нижерал гьани ахӀдола гӀемерисел нахъе кӀила, гьелдаса пайда гьечӀила. Дица абула, МухӀаммадица босичӀониги гьаб хъутан бокьарав чияс, къватӀиса чияс кьун гӀарацго дица босун бугилавни, гӀадан хъучӀуна хъайилавни, ине ккола гъорса гьарал. Дица айла. МухӀаммадица гьагъаб босун буго хӀалтӀизейилав. Досие баркалаги кьей ккола. Досие кумек гьезе ккола. Доб отчет кьолеб гьелъала гьас авхъангиха, мухӀадирас бугин кколеб хӀисала, щибаб жоялда тӀад кигӀанасеб расход араб, кигӀанасеб прибыль щваралиги бихьизабун, бачни ккелаха собрание нахъе ккунги. Гьенигидал, дагӀба-рагӀиги тун, гьанкӀадра шагьарса авра жо нахъе ккун, кумекги гьавун, МухӀаммадил баркалие кьун те ккола. Совершенно правильно. Гьаб нилъеца абулеб букӀараб къагӀидаялъ, нужеца исана букӀине кколеб къагӀидаялъ гьабун хӀалтӀигун, МухӀаммадгӀали кумек гьабулев вугони, гьас жиб-жиб копейкаялъул Соломенко кибе аравали жавабги кьола тӀадиялъул отчеталда чӀаго хутӀарав чияс цеве, иншаллагь. Нужеца ставкаги гьеб, нужеца гьабураб кумекалда рекъон цӀикӀкӀун гьеб бакӀалдасан доход бачӀарого, цӀикӀкӀун доход росулъеги бачӀина. ЖахӀдаги букӀине бегьула, жахӀда это нилъедасан букӀун жо гуро, щайгурелъул хӀалтӀулев чиясе щолебщинаб гъурущ асул рокъой бачӀунщин жо рикӀкӀине нилъеца кколаро. Гьас кьела общий доб жо, гьасие цӀикӀкӀун щолев вугила, гьасие гӀемер гӀарац щолев вугилан гьавун гьеб жо нилъеца рикӀкӀине кколеб жо гуро, хӀалтӀулев чи себе тоже должен заработать. Гьеб мехалъ росдае общий отчеталда нужеца кумекги гьабун, гьагъал гӀадамазулгун порядокги гьабизе кӀолеб бугонани, гьанибе мажгиталде бачӀунеб гӀарацги цӀикӀкӀина МухӀаммадгӀалил, гьанибе росдалъе къваригӀараб тараб жо гьабизе гӀиси-бикъинаб бюджеталдасан бегьулареб хӀалтӀаби гьаризе бегьулеб бакӀалде гьеб бакӀайги бачӀина. Гьедин букӀинаха? Бегьилищ хали? Щай бегьулари? Дица цо 30 гектар кьуги бекьун буго, дица кье кколищ гӀарац росдае? Ккола, ккола. Гьа, гъо кьолайги, щай гъо кьолай часто? Лъица витӀи кколин нахъе гъо? ЖамагӀаталъ щай гъо витӀи кколин, суал гьанив гьанже. Гьазул дабакъискевун къварагӀун жо. Жакъа цо вас бортайилан, цо вас авун, лъутайилан, гъостаги авун, бортайилан, дидаги авун. Ну, гьедин дабакъ, гьедин ккун къварагӀун жо. Цебе букӀара яхӀ-намусги, воле, хӀукуматалъул законги хӀалтӀулел чӀваз пакаха. Гъов чиясда къватӀиве а, дур законалда рекъон гьаб жо бегьуларо дуца гьаб земля отконного животного гьаб хӀалтӀиги гьабизе, дур собственный бакӀги гуро, жинца гьаб бакӀ босун буго общий хозяйственный деятельносталъе, колхозалъе, гьав чияс гьаб бакӀалда гьабулеб деятельностьда, хозяйственный деятельностьда рукӀунаха планированный хозяйственный деятельности. Гурищха? Асда планировать гьабизе щибниги жо толеб гьечӀоха, гьаниса хӀанчӀун ракь, добаса хӀанчӀун ракь, гури, гьав гурони батӀияв чиясде. ГьабсагӀат дов цере рукӀараб къагӀидаялъ рагӀиги абун, рагӀиги кколел гӀадамал лъугӀун руго. ЖамагӀаталъ даб сила бихьизабунани гурони кӀолеб гьечӀо порядок гьабизе. Жодор ракь бугиланги абун, дорасан лъарагӀал кӀанцӀайилел руго, до жодора бугилан, цоял кӀанцӀайилел руго, жодора, ну, пока дагӀба-рагӀиги кколареб, чӀвайхъеги кколареб, вухизеги вухичӀогон, берцинго нахъе витӀизе кӀола жамагӀаталда. Гьеб жо буго маслигӀат. Гьединги маслигӀаталда решать гьабулин, жамагӀаталъ газайила кьурда рекӀолин абураб вопросалъ букӀана, нужее бокьичӀони гьабичӀони тезе бегьулеб. ГӀенеккана гьаб киназул хабалал бицана, щиб бугеб ракӀалда божиги бицана. ХӀакъикъаталда дица гьабураб хӀалтӀиялъул, например, дица гьаб хӀалтӀиялъул дица бицана, кинаб гьаб хӀалтӀиялъул жо нуж цадахъ гьечӀони дирги лъугьунаро хӀалтӀи. Щибниги жоха, нужеца квер бакъичӀони цадахъ ругинчӀони. МухӀаммадилги гьединго. Кинаб гьаб бичӀчӀарал МухӀаммадил колхозалъул бицунеб бичӀчӀарал гьабсагӀат МухӀаммадида киназул дида гьал гӀенеккарал чагӀаз миналъ баларахъала МухӀаммад. Цо гьединин, цо гьединин, цо жо айбегьуладин. Аз абулеб дуда бичӀчӀарабхъин, дуда кигӀан кье кӀолилан. Гьелеб жо цо гьединсин абулеб жоха. Дица абун нусго кьола, кьон кьола лъугьунеб жо. Дица гьеб рагӀи авларо. Удачно ккани, нормально урожайги бачӀуна, жоги букӀуна. Бакъ бухӀана, хвана, гъоркьиса дир 40 гектар рис хвана реб, васа тарищин зац, васа каналалъ ихиги набират гьечӀо лъим, нахъ мусма ион чекажан лъим лъу. Адахун 40 гектар хванале дир. Ну, гъодина стихийный бедствие ккарайха, щилда кьеле дуца. Гьаб бакъала 100 метрала турбалъе вас дуца колхозалъ кумек гьаб. Дица я бокьан жакъа лъеле дуе къварарахъа лъе. Яги ди гьаб бакъала, нижи гьаб росда гьаб бакъала туалет къваран ватле, колхозалъ сура, цеги колхозалъ сура, гъол. Бай вас нижи гьакъала гьаб туалет. Гьедин вопрос лъалце. Лъеб руго къушугул временное хозяйство кӀутӀи щуго 10 миллион щоле. урожай бачӀани бачӀо. Гъозда кӀол миллион кьезе. Гьединан, Шамил, балай, гьединан МухӀаммад Караховги, хасса дунги вукӀана гьениб комиссар вукӀун, гьениб комиссар гьавна, гьенир вугев чагӀазухъе ракьана ахир русизинав. Определённый частал ру, жиги гъодин ккохъе. Например, гӀарац бакӀарилавун киса. Асала хӀинца авра къо гъурущги жоги бакӀарулаана, цо сунат бакӀарана РахӀман хӀинца гъо. Сунат гьес бакӀарулахъала. Эсда гъо жай хьанди хьандун. Дидаги ахӀунин чанго жо. Къараматла чӀонтагила, нагӀанабатагила, шайрам. АхӀула гьалиб. Гъодинав холги хьанде гьан, эс сунат эв унарогъой, мунги унарогъой. Якъа мисал лесун нилъеса рилълъа гьаве, цебе дил гьалахъала ва цо-цо час кигил гьалъа гьакав кӀаратани, гьабсагӀат вавгищина чиясул буго 20-30 хӀаба минимум, щибав чиясул. Гьединго гӀиги буго ва. Например, гъоб бакӀала нилъеца Каримуллаица гъоб, жала аскоб бана ва гъоб сарай. Багил ахӀтӀел гьев чиги вукӀав. Нижецаги авна са, гьесги авна, дицаги авна Каримуллаида рокъойги лъун, дуца гьаб сарай гьаб бакӀалда баге, гьаб атла бегьулеб где-то 150 метров дальше, гьудова бай гьаб жуйилан. Горила жинца балилаган бергьунлъа бана осо. Кьуна эс судал гьанжи гъо. Судал персонал рачӀин биххе хӀукму гьамугъолъул. Гьанже цинги МухӀаммад квешачи ккола гьел эмехалъ, гъо судал персонал кьурахъа. Эмехалъ цохӀо хучӀо чи вавшин чи судал кьурахъа. Гьеб цо. Гьадин жо гьай ккола эмехалъ, ас мисалу миллион чи кьол чи вугилан гьа. Миллион кьол чияса цӀехин веца. Дие гъос киса щиб жо кьуни, гъургъире жо. Гьагъа вугищина чиги гьагъа тунш кьезе вуца миллионда цӀехи ккола уста асалан хӀанха. Гъос гъо миллион кьол чияс вавшин чи роцци-малги бани гӀоротӀи вачӀарахъала. Яха, аниги бахъун гъо къо. ХутӀара гьавлищинаб жо. Нужее баркалла, жамагӀат, гӀайибги абуге, квеси бикъинаб жоялса, гьединаб внутренний вопросал общий собраниялде чӀукъатӀиса рачӀарал чагӀи ругев вакӀа решать гьарунги лъугьунаро. Внутренний собрание гӀодорги чӀун рагӀи билълъарал чагӀазда гьоркьоб, са гӀемерав чи вакӀарунги лъугьунаро, 10-15 чиги вакӀарун решать гьабе. Хадуб жамагӀаталдаги босе, рузманалда босе бегьула гьединаб вопросал, иншаллагь.